Hola chicos, estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez les voy a mostrar mis efectos especiales. Bueno, les voy a mostrar. Y como por ejemplo, les voy a mostrar este. Si por sabías, mi nombre es... And his name is John Cena! He's gonna get in the ring and put boots down. This is Sparta! O que yo tenga tambores y trompetas invisibles. O que yo esté esperando en un ascensor invisible. O yo que sé cuánto es 9 por 2. Que yo no sepa cuánto es 1 por 1. Pues yo les quiero decir algo y es... Mierda, yo me olvidé. Bueno, este es el final del video. Sí, ya sé que fue muy corto. Ya sé que fue muy corto, pero es de lo que hay. O sea, como que ya estoy un poco cansado para ver cosas como se dice, hacer otros efectos de sonido, pues ya estoy un poco cansado. Pero en otros videos estarán esos efectos de sonido, así que nos vemos en el próximo video. Bueno, dijo bien, no dije video como los de España. Así que espero que les haya gustado este video. Se pueden suscribir, activen la campanita, den like y comenten para más. Así que adiós.